Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, indik panglimbakan COVID-19 nasional nyihnayang penedunan ring tanggal 25 Juli, yening saihang ring rahina sadurungnyane. Wilangan inucap mungguh ring 4.000 diri, nanging pasien padem kauningin mawali maweweh. Ring tanggal 25 Juli warsa 2022, nasional mawali nguningayang pawewehan wilangan pasien padem COVID-19. Yadiastun ring rahina sadurungnyane nenten kauningin wilangan pasien padem. Lianan punika ngeninin pawewehan pasien kenak COVID-19 durung nglangkungin kawentenan kasus anyar, wilanganipun kantun mungguh ring 4.000 diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 kantos 4.048 diri. Dadosnyane wilangan kumulatif inucap langkungan 6 yutaan diri. Selanturnyane indik pasien kenak wenten 4.023 diri. Selanturnyane pasien padem maweweh 14 diri. Kauningin pasien COVID-19 sane kantun krawat wenten langkungan 4.000 diri, miwah suspek mungguh ring 3.000 diri. Bali Post nguningayang.